Disons que l'idée, oui, je dirais que l'idée de faire le système COSP n'est pas une mauvaise idée. Also de grousse Virdeel fir Patron, fir Leit ze huelen, déi beim Projet COSPAGER matgemaach hunn, ass, datt déi Leit eben zwee Méint laang evaluéiert an orientéiert ginn. Dat heescht, si wësse genau, wat hir Kompetenze sinn, wou hir Limitte sinn a wat fir eng Zort Aarbechten datt se kënne maachen. Déi, ech mengen, si hëllefe mir dauernd, déi vum COSP. A fir mech, ech gesinn et elo nëmme positiv a mengem Fall, muss ech ganz éierlech soen. A si hunn och vill fir mech gemaach. A si sinn och elo nach ëmmer no deem COSP fir mech do. Ech war am Ufank natierlech ganz negativ agestallt bei deem COSP. Ech war wierklech aggro, kann ee soen, am Ufank, ne. Mee ech hunn och vill Saachen hannerfrot. Si woussten och net ëmmer direkt eng Äntwert, mee den Dag drop woussten si eng. Pour KPMG Luxembourg, il est absolument important de marquer notre empreinte dans notre communauté. Par conséquent, participer à un programme comme le COSP, accueillir une personne avec des compétences, une expérience différente, fait vraiment partie de notre mission. Nous sommes très contents d'avoir participé à ce programme. Et il se sont passé beaucoup de choses depuis que j'ai quitté euh, l'aventure du COSP. J'appelle ça une aventure parce que pour moi c'est euh, avant tout une aventure humaine que j'ai vécue. Bah déi Leit déi schaffe schonn eng Zäitchen net méi, dofir musse se schonn e bëssen de Rhythmus kréien. Dofir komme se eben bei eis während 8 Wochen, wou da wierklech gekuckt gëtt, wat kënnen se nach maachen. An dofir huele mer Atelieren, wéi de Goart, de Metall, esou verschidde Saachen, wou mer se wierklech en Situatioun vun enger Aarbecht maachen, fir ze kucke wat nach méiglech ass. Mir maan mat hinnen CV an Bewerbungsbréiwer an dann üben mer och Virstellungsgespréich. Also mär huet et vill bruet. Ech hunn och elo beim Staat do ugefaangen e Stage elo mol ze maachen, et ass en vue en CDD an en vue en CDI herno. Wat fir de Patron interessant ass, wann e Kandidaten aus dem COSPAGER astellt, ass, dass en eng Participation en frais de salaire ka kréien. Mir hunn och déi zwou Mesuren, de Stage de professionnalisation an de Contrat de réinsertion à l'emploi, wou de Patron kann testen, also sief et am Stage 6 Wochen, respektiv am CRE iwwert e Joer, wou de Stage gratis ass an de CRE de Patron just 50 Prozent vum Mindestloun kascht. Ech mengen, déi Leit, déi an deem Pool do sinn, déi hu jo alleguerten e gewëssene Problem, dat däerf ee jo esou soen. An dee gewëssene Problem, deen do ass, heescht jo net, datt se d'office zu 100 Prozent vun all méiglechen Tâchë vum Aarbechtsmaart ausgeschloss sinn à vie, mee datt een da soll kucken, en fonction elo vun där Problematik, déi d'Persoun en tant que telle matbréngt, ob et do net awer Aarbechtsméiglechkeete gëtt, wou ee se och kann zu hirer an zum Betrib Satisfaktioun och kann engagéieren. An deem Moment, mengen ech, si mer an enger totaler Win-win-Situatioun. Le personnel encadrant du COSP sont, sont vraiment des personnes euh, Vraiment agréable à connaître. Déi bekëmmern sech 360 Grad, kann ee soen, ëm mech. Also ech kann net elo fir ze soe 24 Stonnen op 24, mee dat geet wierklech elo virun an si maachen eppes. An elo gesinn ech dat och, elo sinn ech och motivéiert. Falls se en Entretien an enger Entreprise kréien, dann übe mer dee mat hinne fir eben se e bësse drop virzebereeden. Anerersäits si mer dann och do fir Patronen ze kontaktéieren. Dat heescht, mir ruffen do un, froen, ob se interesséiert sinn um Projet, erklären dann de Projet, maachen en eventuelle Rendez-vous mat hinnen aus, fir do kënnen direkt mat hinnen ze schwätzen. Wann ech positiv denken, soen ech mer, mécht iergendwou sech eng nächst Dier op. Jo, an dee Kappkino, deen halt eben ass, wat ass elo, wat kënnt op mech duer, muss ech esou gutt et geet, jo, dermat ëmgoen. Et donc depuis septembre 2017, je travaille effectivement, j'ai un nouveau, une nouvelle activité professionnelle à temps plein.